Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Disembor 2020, cónibaror hóborot mazé onorá furá Ruáingaré estokbal gorá zar. Aññí onorár bái Anuar Kulai Curussai ar LLTC r cenelor hóboror surhí. Hóboror kúlasa. Dinottú din barái diyé Ruáinga fonnáre fora zaga bozagat mazé. Hár ottót añára onorár muúntun bídiyo ókkol tulí, zeén néki Ruáinga fonnáre forar ar forer héndila bídiyo. Aziya yó uggúa héndila bídiyoré tulí dóra zaibou, ze bídiyor mazé onorá dekíban cúruttú lóti céc foijjonto sailé. Zetará néki cíkacíkir morkozor mazé, hár ottót mazé cíkacíkir morkozor mazé modot goré, taráre cíkacíki morkozor ar maistor ókkolé ar estudent ókkolé, furá Ruáinga ókkolé tarállai hár ottót mazé dua goré, nizor koumor ar fonnállai bóli hár ottót modot goré dé yíanollai bóli. Ar tará feçoré bát nodiyóre, sogóre gúm nodi, nizor koumor ar fonnállai báfa sintai gorér cíkacíki morkozor maistor ókkolé. Ar murubbi ókkolé hár ottót mazé maistor ókkolóre maistori trenin ókkol de, ar zeén néki maistor ókkolé yó ar estudent ókkolóre búl ar noforá fán bóli maistor ókkolóre yó zeén néki kaida trenin ókkol de. Maistori trenin ó hár ottót mazé maistor ókkolóre cíkacíki morkozor maistor ókkolóre de de eén asé. Cíkacíkir morkoz hoóde íba eén uggúa morkoz, ze morkozottú néki macót mazé ar házar ar cót cót fuain ókkol dase ar ziín néki ar fárok ói ói, mani sartifiket fai fai dase neele de eén asé de héen uggúa morkoz. Ze morkozor namoré néki ar LLTC bóli hoói Ingilícot mazé dhaka za. Hé morkoze hár ottót mehénnot gorár zoriya nizor koume ar étarar kúciré nizor koume ar zahér goré, yáni onlainor mazé ar Tuitaror mazé leké diyó asé, Fesbuk, Yutub ar Instagram hár zaga zagar mazé leké. Cíkacíkir morkoz hoóde íba eén tulíti céc foijjonto sailé ar kibáfe nizor koume ar dam diyóre foredde yían. Tóile aiyón añárar bídiyo wá cúruttu lóti céc foijjonto nothani saizon. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. E Kuran Córifor ayat dunúa añáráre fitrotan, tabiatan, kanunan, ijtimaiyan, fardiyan, shar'iyan, hár etebare añáráre hoitó saádde ki, nizor mar feçottú fori bade ze hotábattára wá hoi, ibá loiyóre leká de fora gorón añárálla zoruri buliyóre. Nizor zubane zibá hotá hoó, ibá loi leká de fora, hoó bula, iín zodi no tákile, manúicor uggúa koumor córiyi takaza, Allar takaza furusaf ói no fare. Baittam maze hoté onorá faiyá. Ei hísabe añára ze zuban loi hoi, ibá loiyóre añárattún gura dine Islamore hefazot gora foribó, leká foribó, hoó foribó, bade dawot diya foribó, toblig gora foribó, talim diya foribó. Duniyai akérator dase nofa nuksan maincóre báca ibá loi, ibár uggúa alok koumor alok zubanor alok leká loi, añárattú zanai dólla, añárar elomdar ókkolólla, sintabid ókkolólla, mufakkirin ókkolólla buli zoruri aham. Lofzo ektelaf o alsinatikum aiccé, lofzo ektelaf asé. Toi yián óiye de 32 cán kemor bútore, gura 32 cánor bútore, kul duniyar maze Rohingyar aksoriyot, Rohingya koumor aksoriyot e 32 kemor bútore asé. 32 kemor bútore yián óiye de Jamiatus Sheikh Muhammad Ilyas Muhammad Ayub. Madrasa yián akbarul madaris, afdalul madaris, ajmalul madaris yián. Hotá no buzó, alamul madaris yián. Alhamdulillah, ere ze ulamaye keram ókkol asé, beci zehen hafeza, inde asé beci bála uñca. Ar kolobor maze de asé ze hodin taráttu akaid asé, iín de asé mutawassit, adel, mu'tadil hodin akida loiyóre e zagat asé. Kuran, sóhi Kuran, ar e madrasa iánor maze nesabe talim, Deobondi, Hathazari, Fotiya, Deobon, Sarampur, yar bade Mokka Modina uddá loiyóre, miyaiyóre, mane, Arobiye failó e nesab ibáre kobul goríbo, Bangaliye failó kobul goríbo, Arkaniye failó kobul goríbo, Deobondi, Sarampuri failó kobul goríbo. Héndilla uggwá de asé mu'tadil nesab manhaj madrasa ián. Alhamdulillah, madrasattún, mane, aijja tojwidor lain hoó, nohu sorof hoó, luga Arobiya hoó, Bormis Angrezi hoó, yar bade Ruáingga zuban hoó, mane, bout din óite forafori gorí de bout point asé. E bosór cúru óite óite loiyóre nesabe talimor maze de asé ki re, jadwalul darasiyar maze de asé ki, mane, hoó, jamatolla buli de asé, Ruáingga fonná cíka cíkir de asé program, jadwalor maze diya giyé, alhamdulillah, beci point de forer. Ere bútore en point asé de, nizor zubanor, nizor leká ibá loiyóre, mane, e leká zibá niki, hono koumor hono leká loi no miya, ze Ruáingga koum, mane Arkanot táke óiya alok ekkán dec, ítarar asé, zuban uggwá alok asé, culture taráttu alok asé, rong dhong tarar alok, rosmor atuar alok, mane tarar leká yó alok, duniyar oinno hono leká loi no miya. No buzó? Héndilla uggwá leká asé. E leká ibá loiyóre bout zon gura gura fuainde uddá hádisor torjoma lekí lekí añára deháiye de. Ek fúra uddá golot no fan, oda oda adai ó fan, engorí lekí, mashallah, fare. Ar bout maincé ela kitab fottor leké de asé, e madrasat bout kessú zani asé. Fuain madrasa ókkolor maze fuain kessú nuwa nuwa aiyé hé hísafe. Ar hé hísafe kessú fuain de no zane. Toi ba hom zane, e hínolla buliyóre, añára de asé ki re, ei, ere, forafori goríbolla, ere, bade ar kessú goloti ókkolore sóiyi gorí esra goríbolla, training adde todribot fure de asé, ere, olfo cómoi hóros goríbolla buliyóre, añára iyór maze Jamiatul Sheikh Muhammad Ilyas, Muhammad Ayub, eibar de asé toloba ókkol, ere asatiza ekram ókkol asé, toi ere de asé añára asóror bade bade hoddin trainingor maze boiyé de, ere gonta gonta ustad ókkole fuaindóre cíkaibo, ar fuaine beci issá zane, ezzone ezzone cíkaibo. Toi hé hísafe, añára yián to 10-15 din, yá to ek mac laile ek mac, tor bútore Ruáingga fonná cíka cíkir torika torzo hondilla óibo, yián añára ede de asé ki gorí de. Toi onora duniyai olare, Ruáingga koum zere zere asé beggúnore hoitam sai de ki, uggwá koum, íba koum íba zere zaibo, íbar fúañti íbar zubano táibo, íbar fúañti íbar dórmoyo táibo, íbar fúañti íbar wotonor nizor decor, mane, de asé ki re, yáto íbar monot íbar fúañti táibo. Íbattú gair, íbare ze ducmone zuraiyé, íbare ze ducmone de asé ki re, marum goijjé nizor wotonottún, nemotottún, mane, e ducmon, íbar loiyóre entekam loibar. Ducmon íbar loiyóre de asé ki re, innal huquqa la tu'ta, bal tuntaza hísafe. Harahari diyóre, e koum íbattú hók íba loibar ekkán monot asé, diyanot de gairot, mane, fúañti fúañti táibo, e koum íbar zubano íbar fúañti táikke. Tóile Ruáingga zeçé, íbar zubano héçe, íbar lekáyo héçe, íbar fúañti táibo. Ehón añára iyót así hísafe añárattú añárar zubanoré lekáfora gorá foribó, e zuban loiyóre din dawot tobligor ham gorá foribó, e zubanor leká loiyóre de asé ki re, añárattú ham beggín gorá foribó. Video re onora ettukkún foijjonto saiyon, onora buzi faijjon, ar cíka cíkir morkoze keéngorí mehénnot gorér fonnállai buliyóre. Ar cíka cíkir morkozor mehénnotor zoriya ar Twitteror mazé, Facebookot, Instagramor mazé ar zaga ba zagat mazé lekédde añára lot fair, onora zaiyóre sai fariban. Ar tarár cúkuriyare fottí zaga ba zagat mazé zanar nizor fonnállai buli mehénnot gorédde yíanollai buli. Cíka cíkir morkozor ar student ókkolore hísab dito sairé hoitté gele beci lamba cómoi háibo de yíanollai buli cíka cíkir student ókkol, cíka cíkir student ókkolor ar leisore tuli dóra no zar. Ar mastor ókkolor leisore yó tuli dóra no zar. Cíka cíkir morkoze ar Amerikat dóri dóri asé. Zedún niki dec asé, fottí decót mazé cíka cíkir morkozor student ókkol ar mastor ókkol zagar duniyar kuna be kunar mazé, zaga ba zagat mazé mastor ókkol asé. Ar cíka cíkir morkose hár ottót mazé maistori thenin ókkol de ar onlainot mazé. Onlainot gorí maistori thenin de de ar Malaysiat, Saudi Arabot, ar Amerikat, India, Bangladesh, ar Borma. Zedún dec ókkol asé, dec hínot mazé zai zaiyóre thenin di no fare de yíanollá onlainor maiddome cíka cíkir morkose hár ottót mazé thenin de maistor ókkolore. Héndilla maistori thenin zodi onorattún loito mone hoó de ói gele añárar YouTube channelor mazé onora góliyóre tuwai loi fariban. Añárar bidiyóre onora oinno zagat mazé share goron, zetará niki no fore de Rohingya fonnare foribálla arzu tamanna loi asé, tarár hañsé toratorittú toratori onora foóñsai don. Añárar bidiyóre ettukkú foijjonto onora no thani sóiya ar fúnoiya ar zonoré foóñsaiya, fottí ezonoré cúkuran, jazakumullah háir. Muúntu aiyér de bidiyóre thaimor uore faibálla bóli añárar YouTube channeloré subscribe goró, dhagottún asé de bell iconore sabaite no fóraiyón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.